Haimena ze hegî mai zai haimena ze kelum i a huingkum ne namai keram keu zie 28 kum 2023 keringmai hegî gu Zeme News karchibe rasam mangka i ne Zeme ku ne haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Anui ram dei India kedei ge sipaime ramme misuangga ze bambe ge du penui ranchi zai anui ram dei India kedei pemik medaime ne penui ne penui lai kai ze zai hereu ze anui ram India kedei ge mâ du hereu ra ge pei mak ze bambe Indian Armyme gu Bhawan kacheube heki keyi zai heki kedibe Delhi ge chunage tewtat che lamui lei ze sa lei. Marasam paume ne pau gai zai mangka paume ne pau gai ze chige heki tewtat che bambe ze wangka kedaibe kum 2025 gene chige tewkam gu lei ze sa lei. Zai chige heki lui yibe zai heki gu pezai zai heki tew yi rabe zai tewtat che bambe ze Indian Armyme gu pezai zai Indian Armyme pau gumbe ne chige pelui ze tew gai de lei ze sa lei. Nzimai ge anui ram dei India kedei gu policeme mina hang 11me Chhattisgarh State Dantewada kacheube bam ge hênam sipaime ne bomb kedibe ne blast tew gaibe gene mina misuangga ze hang 11me penui keringbe je sau gai di de lei ze sa lei. Zai Dantewada ge chige mina hang 11me penui keringbe sau gai dibe ge ze mina hangkat ze ne sipaime gu gari kakereibe peu lei ze sa lei. Zai chige bomb blast tewbe ze penui suasua zai chi bomb blast tewbe gari blast rabe suage penui suasua gari kechum ze ane tarai tat ti kau de lei ze sa lei zai nâlangbe gari ge ze blast tew gai de lei ze sa lei. Chuna ria kachangbe chige mina hang 11me penui keringbe sau gai di zai anui ram dei India kedei gu sipaime chai gai ze be ziegene anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne du pesuisiabe misuangga ze tweet tew gai de lei ze sa lei. Zai chirune mak ze anui ram dei India kedei ge misuangga ze pesuitewme zai penui pepeitewme ramme ne chige mina misuangga ze penui keringbe sau gai dibe ziegene penui lung gai lakbe sam zai penui suisiabe sam misuangga ze tweet tew gai de lei ze sa lei. Zai chirune mak ze Amit Shah ne du Chhattisgarh State gu Chief Minister CM Bhupesh Baghel dage call tew gai lu ze zai phone gene mpau tew gai lu ze kanang nangbe zai i ra rabe tew ra ge rang gai zai mâ du pelungsui hereu mak ze bam ra hangge du pa ne chitau gai de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei ge hênam sipaime ramme penui ranchi kesang zai pemik mi keki kesang ze bambe be ziegene anui ram dei India kedeime ne surrender tew wang ra ge rang gaibe bechângge misuangga ze wang di da kagene chuna ria kachangbe Chhattisgarh ga ne hênam sipaime zai Naxaliteme ramme ki kesang ze lamui re lei ze marasam paume ne pau gai de lei. Anui ram dei India kedei taige bambe kedei Muslim kedei Pakistan kedeime peting ketiebe gene kelaksia kesang heteu sak tew ra du ngau nchui mak zai chirun mak ze gari ge gari ntau dui ni ra kechangbe du kechak rangkâng ga zai petrol diesel kechangbe du ga zai kelaksia kesang ze bambe kakge Pakistan kedei gu sipaime zai Pakistan kedei ge sipaime ruage pesuitewbe peu Major General Ahmad Sharif kacheube peu ne anui ram dei India kedeime dage kedung ze kehei ze anui ram dei India kedei lungme gu lu ze anui dage hereitew gu lei ze sabe be ze chunage social media ge viral kakesang ze lamui lei ze sa lei. Anui ram dei India kedeime nai a Pakistan kedeime Kargil ge kereitewbe ting ge du Pakistan kedeime penui gu kechaipum zai penui gu kechaipum kechang du penui lu lak ze zai lu hing di ze pak tibe li ramme ning gai lu ze chunage social media ge viral kesang ze lamui lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei ge party kena di kakesangbe ruage party kat di kakesangbe Congress party gu pesuitewbe peu Rahul Gandhi ne Karnataka State ge chunage election campaign tatbe ge pa ne hesap misuangga ze sakeu gai de lei. Congress party gu pesuitewbe peu azang Rahul Gandhi ne sa ze Congress party dage Karnataka ge teichu gai bei na, chige mpuimi ramme dage gari ge free gene zai bus ge free gene tat ra hangge du pa teleu gai gu zai chirun mak ze petrol diesel mi ramme ramme du pa tew nsin gai gu lei ze pa ne chige haime suage pa ne sa ba gai de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedeime Africa dei Sudan kacheube bam ge sipaime party kena kakge hereitew ze chige keleu ze kebuak ze bam beibe ziegene anui ram dei India kedeime dage ndaigumi tew se du anui ram dei India kedei teiwang chang ra hangge anui ram dei India kedei gu governmentme ne rang gaibe sai sui ze nzimai ge anui ram dei India kedei gu henei nimbe gene mina hang 246me dage pung lu ze Mumbai Airport ngkeu chang gai de lei ze sa lei. Operation Kaveri chuna ria kachangbe chige tat che lamui re lei ze sa lei. Zai Sudan ge chunage hereitewbe ze mâ du saukeu mak ze tingnai mipui kepat ze hereitew tat zai party kena kakge hereitew ze bambe ziegene pekak pekak ge zai country kecham kechamme ramme me gu kedei kedeime dage nri ra ge tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chuna ria kechangbe anui ram dei India kedeime ne chige rescue tew ze zai operation tew ze teiwang chang gai nibe 1100me dage anui ram dei India kedei nguawang chang gai ne lei ze acheu zai chige ne nguapat zai chigene penei pelak zai gunei gulakme dage lupat dai ra hangge du misongga ze ziemmena ramme du la re lei sa lei. Namai hegî keramkeu zie 28 kum 2023 keringmai hegî gu Zeme News karchibe rasam mangka aigene lui gai ra de lei. Nangnui haimena ze video like, subscribe zai share tew gai ra ge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nim lei nzu tuan di de lei.